اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Ayah yang sukses, ayah yang berusaha sekuat tenaga, siap berjuang sampai dengan tetesan darah yang terakhir. Yang penting, aneuk, peurumoh, droe geuh beuglah bak neuraka. Deuk beumaté keudeh, asai bék meuurusan ngon neuraka Allah. Siap yah nyoe geumeupake ngon aneuk, asai aneuk bék tamong neuraka. Nyoe ayah nyang asli, kon ayah rakitan, kon ayah pura-pura. Ayah yang tidak membiarkan anaknya dalam kelalaian. Beuteugah bak droe nyang na aneuk beuteugah. Bék neujak pike keu aneuk di neumeuruneng hai neubi HP, icok HP jak meu'en game iwoe teungoh-teungoh malam, beuteugah ngon aneuk. Meunyoe hana keunong ngon undang-undang Allah. Kiban undang-undang Allah? Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Keunong nyoe bagi Allah Taala ka lheueh geupeuingat, phon hana peurumoh lakée peurumoh ka geujok, hana lakoe lakée lakoe geujok, hana aneuk lakée aneuk geujok, hana harta lakée harta geujok. Lheueh geujok geupeugét atoran di Allah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Nyan ka lheueh ka lakée, ka kujok, tanggong jaweueb geupeugah lé Allah. Nyang bék sampai, wahai ureuëng inong, wahai ureuëng agam, bék sampai, wahai manusia nyang tinggai dalam dunia kah kapeugah droe beriman. Putra jangan kejadian. Tulhikum. Kamu itu dibinasakan. Halik. Halaka. La tulhikum. Jangan binasa kamu dengan sebab anak istri dan keluargamu. Bék binasa gata, hai ureuëng agam. Nyoe geukheun keu ureuëng agam, karena ureuëng agam nyang tanggong jaweueb. Dan juga keunong ureuëng inong, juga keunong ureuëng laén. Bék sampai gara-gara aneuk, gara-gara peurumoh, gara-gara harta, gara-gara lakoe, geutanyoe tuwoe teutawoe bak Allah. Tuwoe geutanyoe taingat atoran Allah. Wa may yaf'al zalika, siapa yang terkecoh dengan anaknya, bak peutimang aneuk keuneuk lheueh buet han meurumpok ibadat, bak peuleueh-peuleueh rumoh, peutrok hot peurumoh, peutrok hot keuluwarga, bak peutimang kaya lam donya nyoe, bak mita harta beuôt treuk, tatamong dalam hareuem, tagrob dalam riba, bahkan trok bak jak tingkat, jak meukat ata hareuem, nyang jelas ata nyan murka Allah Taala. Hana meudamé ngon larangan. Allah Taala hana geumeudamé, peue pasai tanyoe tameudamé. Dan hana kaedah perdamaian tangian. Hareuem teutap hareuem, hana kieh-kieh jih. Wa ulaika humul khasirun. Meunyoe biet ka lawan lôn geupeugah lé Allah, ka peutimang aneuk, ka peutimang peurumoh, ka peutimang harta, ka peutimang jabatan, silahkan geupeugah lé Allah. Meunyoe ka kakeubah lôn, wa ulaika humul khasirun. Kalau Allah mengatakan kasir, berarti vonis neraka. Pakon sampai vonis neraka? Karena tanyoe meuurusan ngon tutoe neraka. Jareueng that ureuëng glah bak tutoe neraka. Pakon han glah? Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ramé ureuëng han glah ngon tutoe neraka karena geutanyoe teungku awai lahé donya. Tanyoe lahé donya nyoe, donya nyoe ata Iblih. Donya nyoe geujok bak Iblih lé Allah. Tanyoe jeuet cok. Meunyoe tacok untuk tapeugét masjid, tacok péng untuk tapeubeuet aneuk yatim, tacok péng untuk tabantu fakir miskin, tamita péng uroe malam geutanyoe untuk tapeugét dayah, tapeugét lembaga-lembaga pendidikan, tapeugét untuk kemaslahatan umat Islam, maka carilah uang yang banyak, nyang bék kriet. Mita aju beusép. Mita beuleubeh, mita beujai, sumbang untuk agama Allah. Meunyoe teukeudi lagée nyoe keujadian, Iblih sama dengan beungéh ilom keu geutanyoe. Iblih dilawan Nabi Adam. Kiban cara ilawan Nabi Adam? Han dibi ibadat. Icok donya nyoe lé Iblih, ipeugét jalan barô. Ipeugét jalan menuju ke neraka. Nyang keujeuet ureuëng hana geuthée teungku rhot lam neraka. Kenapa? Karena dengan kesenangan. Ipeulalé ngon rumoh siat, ipeulalé ngon modern nyoe siat, ipeulalé ngon modern jih siat. Itu tugas iblis. Iblis tahu neraka itu panas. Makanya Iblih juga imeuawa-awa ilheueh. Teutapi Teungku, nyang le keuseumpatan le Iblih. Iblih teuntang uroe nyoe mantong ipeugét jalan. Nabi Adam ka geupiôh, Nabi Muhammad ka lheueh neupeugét. Geuyue jaga bak umat geuh. Jalan siapa yang menuju kepada jalan syurga, insya Allah sampai. Nyang toh di jalan syurga. Ihdinas siratal mustaqim. Luruskan cita-citamu di atas agama Allah, jangan menyimpang daripada jalur agama. Insya Allah, kamu akan sampai kepada tempat yang dituju oleh leluhurmu. Tho, Nabi Adam ka neuwoe u syurga. Mandum ureuëng-ureuëng awai nyang beriman ka geuwoe dalam syurga. Nyoe tinggai geutanyoe uroe nyoe, kita memilih jalan yang mana. Orang yang cerdas adalah orang yang memilih jalan para indatunya. Tanyoe ureuëng carông pasti tapiléh jalan Nabi Adam, walaupun hana meuaspal, walaupun kon jalan lagak, walaupun kon hot mix, kita akan memilih jalan Nabi Adam. Kenapa? Walaupun tertatih-tatih, kita akan sampai kepada syurga. Untuk apa kita mencari jalan yang hot mix, tetapi ujung-ujungnya berurusan dengan neraka? Maka pesan lôn nibak malam nyoe, wahai para pemuda, siaplah untuk berbuat. Jangan jadikan diri geutanyoe pengkhianat. Ha? Berjuanglah, jangan jadi pecundang. Kalau tidak sanggup untuk berbuat, jangan berfitnah. Kalau tidak sanggup jadi pahlawan, jangan jadi pecundang. Kalau kamu tidak sanggup untuk berjuang, jangan pernah kamu menakuti orang yang sedang berjuang. Nyoe aneuk-aneuk tanyoe, adik-adik tanyoe, remaja-remaja, nyoe peugét majlis taklim. Meunyoe memang hana kajak lé u dayah, beuet beuna lam gampông. Beugagah geutanyoe, beukong geutanyoe. Misi geutanyoe beusempurna.